Ketika kita batuk, pijat saraf di tulang belakang sini yang berhubungan langsung atau tembus ke organ paru-paru. Maka batuk kita berangsur-angsur akan segera sembuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Sehat semua, selamat berjumpa kembali dengan kami, Dunia Khasiat Channel. Dan saya doakan semoga hari ini semua dalam kondisi yang bahagia dan hari ini menjadi hari yang sangat menyenangkan. Dan pada video kali ini saya ingin berbagi tentang bagaimana caranya untuk bisa mengatasi sakit batuk yang tentunya masih dengan cara saya, yaitu cara pemijatan di titik-titik refleksi dan juga pijat akupresur. Dan pada pemijatan untuk sakit batuk kali ini ada bagian-bagian atau titik-titik tertentu yang bisa kita pijit sendiri, tapi juga ada bagian yang kita membutuhkan bantuan orang lain. Nah, bagaimana caranya? Silahkan ikuti dan simak terus video ini. Tapi ingat ya, selalu dukung kami agar kami tetap bersemangat dalam membuat video-video atau konten-konten yang lain yang lebih bermanfaat, tentunya dalam seputar pemijatan refleksi dan akupresur, dengan cara subscribe bagi yang belum, like ataupun komen pada kolom komentar di bawah. Oke, sekarang kita mulai. Bagaimana caranya kita bisa menyembuhkan sakit batuk melalui pemijatan titik refleksi dan pemijatan di titik akupresur. Area yang akan kita pijat kali ini nanti, ini adalah area titik refleksi yang berada di telapak tangan dan juga titik akupresur yang berada di sepanjang tulang belakang kita. Jadi saya katakan tadi, kalau di telapak tangan bisa kita pijit sendiri, namun kalau di tulang punggung ya, tulang belakang kita, tentunya kita membutuhkan bantuan orang lain karena tangan kita tidak mungkin bisa menjangkau di tulang punggung kita. Oke, sekarang kita mulai dari titik refleksi yang berada di telapak tangan kita. Di telapak tangan kita ada beberapa titik yang perlu kita pijat untuk menyembuhkan sakit batuk, yaitu titik yang pertama berada di antara jari telunjuk dan jari tengah, dan tepatnya titiknya berada di sini ya, di antara kedua jari ini. Ini adalah titik refleksi untuk tenggorokan kita. Dan cara memijatnya kita bisa gunakan ujung jari kita pijat sendiri, bisa seperti ini. Kita tekan di area sini dengan cara diputar-putar, tekan dengan tekanan yang secukupnya saja dulu ya. Kemudian kita perkuat tekanannya. Lakukan pemijatan di area sini, ini selama kurang lebih 2-3 menit. Kemudian titik yang kedua di telapak tangan, ini berada di bawah ibu jari kita, dan tepatnya titiknya berada di sebelah sini ya, bisa diperhatikan di sini. Kita pijit di area sini, kita gunakan ujung jari kita bisa seperti ini ya, kita tekan, kita urut ke bawah seperti ini. Akan terasa ada sesuatu ya, seperti kerikil kecil atau sesuatu yang mengganjal gitu jika ada masalah pada paru-paru kita. Sama, ini ditekan seperti ini. Lakukan, ini waktunya selama kurang lebih 2-3 menit. Oke, sekarang kita lanjutkan titik berikutnya. Kalau tadi di telapak tangan, sekarang kita ganti di punggung tangan kita. Di punggung tangan kita ini juga terdapat dua titik yang harus dipijat. Yang pertama, ini letaknya berada di antara jari tengah dan jari manis, dan tepatnya titiknya berada di sini ya, di bawah sini, dekat dengan sendi jari ini ya, pangkal sendi ini, sendi jari. Letaknya berada di sini. Ini adalah titik refleksi untuk tenggorokan. Kita pijat sama seperti titik yang lain tadi dengan cara seperti ini. Kita kasih tekanan ya, tekanan secukupnya, dan rasakan apabila terjadi masalah atau keluhan pada paru-paru karena batuk. Di sini ada rasa yang sakit apabila ditekan. Lakukan sama dengan yang lain, di sini dipijat selama kurang lebih 2-3 menit. Kemudian titik berikutnya, ini dekat dengan titik ini, kita cukup geser saja dari sini kurang lebih sekitar 1 jari dari titik tadi ya, atau kita ukur dengan jari. Maka di sini titiknya, kemudian 1 jari kita ukur seperti ini, dan tepatnya titiknya berada di sebelah sini. Sama, di sini dipijat dengan ujung jari kita, pijat dengan tekanan secukupnya. Kalau jari telunjuknya lelah, kita bisa bergantian dengan jari tengah ya, seperti ini.
Diputar-putar, ditekan selama kurang lebih 2-3 menit. Oke, itu ada 4 titik yang ada di tangan yang perlu kita pijat ketika kita mengalami sakit batuk. Sama di tangan kiri juga ada titiknya, kemudian di tangan yang kanan juga sama dengan titik yang berada di tangan sebelah kiri. Kemudian sekarang titik selanjutnya ini berada di tulang belakang kita. Kita akan melakukan pemijatan di titik-titik saraf simpatik. Yang kita tahu, saraf simpatik ini adalah saraf yang mengatur semua kerja pada organ tubuh kita, dan pusatnya itu berada di sumsum tulang belakang kita. Maka nanti kita akan pijat di area itu khusus untuk penyembuhan sakit batuk. Titik yang harus dipijat ketika mengalami sakit batuk yaitu berada di area tulang punggung sini. Di tulang punggung ini terdapat simpul-simpul saraf yang penting yang berhubungan langsung dengan organ tubuh yang biasanya ini berurutan ya, dari mulai paling atas sampai paling bawah. Ini akan berkaitan langsung dengan organ yang berada di depannya. Misalnya di tulang punggung yang bagian ini, di ruas yang ini akan berhubungan dengan organ yang berada di depannya. Misalnya di sini berarti ini berhubungan dengan jantung ataupun paru-paru. Kemudian ke bawah lagi ada yang berhubungan dengan organ hati. Kemudian bawahnya berhubungan dengan organ pencernaan dan terus sampai ke bawah. Dan di sini karena kita mau mengobati sakit batuk, maka kita akan pijat di area yang berhubungan dengan organ pernafasan kita, diantaranya paru-paru dan tenggorokan. Dan titik yang harus dipijat tepatnya yaitu kita mulai cari ruas tulang belakang yang dimulai dari pangkal leher. Kita cari ruasnya ya, ada tonjolan ruas tulang belakang. Kemudian agar memudahkan kita untuk memijat, kita nggak usah cari satu persatu, kita cukup tekan di setiap ruas dari tulang belakang ini, dimulai dari pangkal leher ini sampai nanti ke ruas yang di dekat pinggang sini. Cara memijatnya kita bisa tekan di setiap ruasnya ya, dengan cara seperti ini. Ruas dari tulang belakang ini dipijat sambil diputar-putar. Kita mulai dari sisi yang sebelah kiri dulu, kita tekan ke dalam menusuk ke arah tulang-tulang belakang ini. Kita pijat terus ke bawah, terus ya di sepanjang ruas-ruas tulang belakang ini. Ulangi lagi dari atas. Biasanya kalau terdapat masalah pada organ di depannya, misalnya jantung atau paru-paru, di area yang kita pijat ini akan terasa tebal dan ketika dipijat rasanya sakit dan ngilu. Ingat ya, pertama kita pijat dulu di sisi yang sebelah kiri, sebelah samping kiri dari tulang belakang ini. Kemudian dilanjutkan dengan pemijatan di sisi sebelah kanan dari tulang belakang. Kita pijat di sisi yang bagian sebelah kanan, dimulai dari pangkal leher dulu ya ke bawah. Pijat dengan tekanan secukupnya. Jika tepat mengenai saraf yang berhubungan dengan paru-paru, jika ditekan kadang-kadang orang yang sakit batuk maka dia akan batuk-batuk. Dan juga ketika dipijat biasanya tubuh akan ada reaksi seperti juga sendawa ya. Ini proses alami tubuh yang berusaha ingin mengeluarkan gas-gas yang berlebihan dari dalam tubuh. Lakukan pemijatan beberapa saat, ditekan secukupnya ya, secara santai dan rileks sampai sakit batuk yang dialami perlahan-lahan berangsur-angsur, dada mulai longgar, pernapasan mulai lega. Oke, demikian beberapa titik saraf yang harus kita pijat di sepanjang tulang punggung ini ya, tulang belakang, ketika kita mengalami sakit batuk. Demikian tadi beberapa titik yang perlu kita pijat untuk mengatasi sakit batuk yang kita alami. Dan bagi kalian yang saat ini sedang mengalami batuk, cara atau teknik ini bisa segera dipraktekkan ya, supaya sakit batuk kalian bisa segera sembuh dan kita bisa beraktivitas kembali secara normal seperti biasanya. Oke, demikian, semoga ini bermanfaat. Silahkan di-share ke teman-teman, kerabat, atau saudara, atau pada mereka yang membutuhkan, supaya mereka juga mengetahui bagaimana caranya mengobati sakit batuk yang mereka alami dengan teknik pemijatan.
Oke, semoga bermanfaat dan sampai berjumpa di video saya berikutnya. Akhirnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.